Malɛ ji̱ Wi̱c Muɔ̱ɔ̱n. An dämandun Paul Tuic Mac Col. Wut ɛmɛ ɛ Kuɔth Pi̱th Cäŋ Kuɔth Gör. Bi nɛy kä yɛ kɛ mëë ci tuɔɔk kuan. Kɔn da̱ŋ rɛw ci nɛy gak. Duɔ̱ɔ̱p kä mëë gak nɛy ɛ. Ci kui̱ mucni, ci kui̱ cek mɛrɛ kɛmɛ. Ɛ kɛn gua̱n jiäkni, mi gua̱n jiäkni mi jɛ nal rum la na nyieny. Ɛ walɛ ci nɛy ben kä yɛ kun ɛnɛ ci kɛn tɔ tɛn ɛ. Duno ko̱r na nyieny ci riɛk. Duno mɛn la riɛk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ram mɛn ci nɛy naŋ kä live video, kä live camera. Kɛ jɛn bä a ram kɛl kɛ nɛy raan Kuɔth kɛ nɛy kɛl. Derɛ kum ni buara. Kä mɛn cɛ lat ɛ duer wut i̱ cuali Mut Nyathia Jak. A jɛ naŋ nɛy ɔ kä live video a jɛn lɛt nɛmɛ wut bi nɛmɛ jiääk. Kä bi nɛ jiääk ɛ Mut kɔn diaal ci nɛ ji̱ mal. Thank you. Ci lɔc na tɛɛr. An dämandun Cäŋ Kuɔth ci Prophet Cäŋ Kuɔth. Bak kui̱ kä mëë ci tuɔɔk kuan. Mëë cia ji̱th kä media kɛ kui̱ ko̱r ɛ kuan. Jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö tin ca post ki tin ca gɔr ci kɛn guäth tin ci jɛn mɛn tɛɛ nɛyɛ. Ɛn ɣöö tɛɛ nɛyɛ ni duŋ mucni ki duŋ cieŋ mär kɛmɛ. Kɔn kɛ nɛy gaat cieŋ ti cieŋ gua̱a̱th kɛl ti dap kɛ cieŋ gua̱a̱th kɛl. Nyieny nɛ personal ala ji̱ cieŋ. Ci nɛ nyieny kɛ kui̱ mucni kä ci nɛ nyieny kɛ kui̱ ciek mɛr kɛmɛ. Nɛmɛ dämaar Paul. Nhɔakä jɛ, but cäŋ kɛn gaat ran te dap kɛ kɛɛl a nyieny kɛ cäŋ. Kä ci kɛn a wä ji̱ wec. A piŋ ni wä ca kɛ riec wi̱i̱ thuɔ̱k. Ram a moc na riɛk, ŋäcnɛ yɛ ni pan, ɛ ɣöö a dämanan ni Pastor Mudɛŋ, ci Reverend Mudɛŋ. A jɛn in ku live camera use, mi bɛ dee wä post kɛ jɛ. Ni pan ca nɛn, ɛn wä jɛ puɔ̱n jɛ camera jɛ thuɔ̱r, but thilɛ mi dee lat kɛ jɛ, wä yɛ pan. Ni wä ti gua̱a̱th thi̱n, wä bi dee ruac kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p bi dee wä lat kɛ jɛ mɔ bä, bi yɛn ɛ nɛn bä, dɔ̱ŋ ci nɛy bi lat la gaŋ nɛy kɛ jɛ, nɛy lat kɛ duɔ̱ɔ̱p, in guic lɔcdun yɛ dee lat kɛ jɛ. Ci lɔc a tɛɛth, kɛ ɣöö duŋ mi lɔcdä, palä nɛy kä yɛn nɛy diaal ti. Ci kui̱ mucni wut ɛmɛ cɛ lɛp kɛ lɔc Kuɔth, ni God Mission for Christ. Ɛn ta̱a̱ kä Salone, nan nɛy ɛlɔ̱ŋ. Mi kui̱ mucni ni nɛy nyieny ni gua̱a̱m dɔ̱diɛn. Kɔn ram dɔ̱diɛn. Ci kui̱ mucni, thank you, ci lɔcdä tɛth. So, pal nɛy kä. Ci lɔcdä tɛth, dee lar in te lɔc. Yɛn ji̱ Wi̱c Muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn kɛ yaŋ mɛn da̱ŋ rɛw ti tëë ci rual pan. Kuoth Nhial a Kuoth kɛ ci ni nyuur thi̱n ci ni lat, kɛn kɛ gaat cieŋ. So te diaal lat kɛ ti te piny ni nan kɛn ki te lat kɛ naath nan kɛn. Mɛn guɛy kɛn ɛ ruac mi la ruac cieŋ dunä mi rɛp duɔɔr ɛ ɣöö ci duɔɔr wä ca naŋ kä live, ca wun post te duɔɔr bä diɛn ɛ jɛn ɛmɔ. Ɛn dee lar ɣöö dee ni thom ni apologies kä ɣöö mɛn ci tuɔɔk pan ɛ duer. Ci kɛn ɛ ŋa̱c bä ɛ duer ci ni ruac kɛ cieŋ ɛ kɛ. Dee luny kɛn jɔk ɛ walɛ mɔni dee lar ɣöö yɛn ɛ kɔ̱kiɛn ni ɛ ruacdun a kɔc. Kɛ ti di ci kuɔr mi di̱i̱t. Johnson Bukuriet. Gua, a wä kɛ kɔn ji̱ Wi̱c Muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn tin bɛ kɛ video mɛ. Dee ran ɣöö kɔn gan mɔni kun ci ni cuɔk ɛ guɔ̱mɛ. Ti ni kɛ almost tha̱a̱ŋ da̱ŋ ŋuan.